El golpe no fue una ola. Fue un golpe seco, como si el casco hubiera chocado con un hueso gigante bajo el agua. El barco se inclinó apenas, y el mar se quedó inmóvil, sin viento, sin gaviotas, sin espuma, solo niebla. Y desde la sombra de una isla que no debía existir, sonó una campana, una sola nota lenta, baja, con el mismo ritmo que el corazón del capitán. A bordo iban 6. Rojas, el capitán, duro como óxido. Iván, mecánico joven con manos manchadas y sueño viejo. Mara, paramédica contratada por protocolo, más fe en vendas que en rezos. Soto y Lena, marineros de pocas palabras. Y Nico, un pasajero demasiado limpio para un barco demasiado sucio, callado, mirando siempre hacia la niebla como si la conociera por nombre. Rojas miró el radar. Normal. Miró el GPS. Parpadeó, dudó, cambió coordenadas como si la realidad estuviera buscando una excusa. Rojas no se quejó. Solo dijo, casi sin voz, que esa isla no estaba ahí. No lo dijo como sorpresa. Lo dijo como si alguien le hubiera movido un recuerdo dentro de la cabeza. Y la campana volvió a sonar, un poco más cerca, sin que el aire se moviera. La radio funcionaba. La señal salía perfecta. Rojas habló, firme, como si la autoridad pudiera empujar la niebla. Dio la posición aunque los números no cuadraban. Esperaron. El chasquido blanco llenó el puente, y una voz respondió. Era la voz de Rojas. No grabada, no repetida, igual, pero con un borde húmedo, demasiado cerca del micrófono. Debajo, una respiración que no pertenecía a nadie a bordo. Mara cortó la transmisión. El silencio cayó pesado, como una manta mojada. Nadie se movió durante un segundo, porque todos sintieron lo mismo. La radio no había fallado. Había abierto algo. Afuera, la isla parecía más cerca de lo que debía. Y entonces, sin olas, sin corriente, el barco crujió como si algo debajo lo sostuviera con paciencia. Iván bajó a máquinas buscando números, buscando lógica, y no encontró nada. La decisión fue simple por necesidad: bajar a tierra. No por valentía, por falta de opciones. El bote auxiliar tocó la arena sin sonido. Esa fue la primera señal. Una orilla que tragaba vibraciones. Arena oscura, casi gris. Vegetación retorcida como si creciera evitando mirar al mar. Y huellas, muchas huellas. De botas y marcas arrastradas, como si algo pesado hubiera sido llevado hacia adentro. Entre la bruma apareció una estructura, un faro de piedra negra, agrietado, con una presencia incómoda como un diente viejo. No alumbraba. Solo estaba ahí, mirando. Iván sintió presión en los oídos, como descenso rápido. Mara no dijo nada, pero se llevó la mano al pecho. La isla no tenía pájaros, no tenía insectos. Parecía una fotografía que alguien olvidó terminar. Encontraron una caseta medio caída. Dentro, cuerda podrida, una lámpara rota y una bitácora húmeda. Mara la abrió. La primera frase era directa: no escuches la campana. Otra hoja: si la escuchaste una vez, todavía puedes mentirte. Si la escuchaste 2, ya te oyó. Había nombres, fechas recientes, y un nombre repetido con fuerza, como grabado con rabia: San Telmo. De regreso a la playa, el murmullo empezó. Voces bajas sin palabras, un coro humano sin idioma. Lena giró la linterna y vio una figura entre los árboles. Parada, mirando. Piel demasiado tensa, como tela estirada. Ojos que no reflejaban luz. La tragaban. Nadie gritó, nadie corrió, porque el miedo ahí era lento, como lodo. La figura inclinó la cabeza apenas, como si los reconociera. La voz salió sin que la figura moviera la boca. Y salió con la voz de Lena. Una sola palabra, cansada, como una orden repetida demasiadas veces. Vuelvan. Lena se congeló, escuchándose desde afuera. Mara la jaló del brazo y siguieron caminando. El coro los acompañó sin acercarse, manteniendo una distancia exacta, como si la isla estuviera midiendo su resistencia. En la playa, el bote estaba más arriba en la arena, como si alguien lo hubiera arrastrado para ayudar a que no se fueran. Soto empujó y no se movió. La arena parecía morder.
Mara metió los dedos debajo y sintió algo pegajoso, como resina negra. Y entonces la campana sonó de nuevo, pero no afuera. Sonó dentro de la cabeza, como un golpe en el oído interno. Cruzaron la pared de niebla a fuerza de empujarse, y el mar volvió a sonar normal, como una mentira amable. Nadaron. Subieron al barco temblando. En cubierta, Rojas los esperaba con Nico detrás. Nico estaba seco, ni una gota. Demasiado tranquilo. La isla, desde ahí, parecía pegada al casco por un hilo invisible, y el San Telmo crujió otra vez, como si respirara. Esa noche, Iván bajó a máquinas buscando algo real. Tubos sudando, metal frío, olor a aceite. Entonces escuchó el golpecito, toc, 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 uñas sobre el casco, del lado de la isla. Cuando apagó la linterna por instinto, el golpe paró, y una voz, desde el otro lado del metal, susurró su nombre como si lo conociera desde niño. La voz sonó como su madre. Iván subió rápido, sin gritar, cuidando el aire. En cubierta vio a Nico en la baranda, tarareando 3 notas suaves, las mismas 3 notas de la campana, pero convertidas en canción. Nico no miraba el mar, miraba la isla como si fuera hogar. Mara se acercó a Iván y se tocó el pecho, como si esa melodía le vibrara por dentro. El sonido no pedía permiso. Se instalaba. A la mañana siguiente faltaba Soto. Lo encontraron en el almacén, sentado frente a la pared, quieto, como castigado. Giró la cabeza despacio. Sonrió con la boca húmeda, como si hubiera hablado toda la noche. La campana, dijo, estaba adentro. Cuando Rojas lo tocó del hombro, la voz que salió ya no fue la de Soto. Fueron varias voces juntas, empujándose desde un mismo cuerpo. La frase fue clara y fría. Ustedes trajeron el barco correcto. Iván sintió náuseas. Mara retrocedió, y Rojas, por primera vez, dejó caer la máscara. Murmuró 2 palabras que pesaron más que todo. No otra vez. No era sorpresa, era memoria. Rojas ordenó amarrar a Soto y cerrar todo, como si las puertas pudieran frenar lo que ya estaba en el aire. El día se volvió lento y gris. La brújula giraba sin sentido. El GPS repetía números imposibles. Y la radio, cada vez que alguien la tocaba, devolvía voces propias con menos retraso, como si el eco se estuviera acercando al presente. Nico desapareció entre un parpadeo, no dejó rastro, y el mar, cerca del casco, cambió de color, más oscuro, como si algo debajo subiera sin romper la superficie. Rojas tomó una decisión que sonó a derrota: ir al faro. Dijo que si no iban, eso venía. Iván lo miró con rabia y entendió que el capitán sabía más de lo que decía. En la playa, las huellas seguían ahí, y había otras nuevas, descalzas, como de alguien que no necesitaba zapatos. Entre la arena encontraron una placa metálica vieja, San Telmo, de años atrás. Rojas confesó lo mínimo, ya había estado ahí. Otro barco, otra tripulación, otra ruta equivocada. La primera vez escapó, pero dejó gente. No lo dijo como culpa, lo dijo como hecho. Y esa frialdad fue peor. Caminaron hacia el faro sintiendo que la isla se tragaba el sonido de sus botas. La costa parecía moverse, retirándose y acercándose sin espuma, como un animal acomodándose para dormir. La entrada del faro estaba entreabierta. Desde dentro venían las 3 notas, suaves como una canción de cuna mal aprendida. Subieron una escalera de caracol. En las paredes había marcas de uñas, raspaduras, como si muchas manos hubieran intentado salir o entrar. El aire se hizo denso. Mara respiraba corto. Iván sentía que su nombre pesaba más, como si alguien lo estuviera pronunciando en silencio. En este punto, el miedo ya no es un susto. Es un patrón, una repetición que se te pega al cuerpo. Si te gustan historias así, lentas y asfixiantes, suscríbete. Y deja en comentarios esto. Si escucharas tu propia voz respondiéndote desde la radio, ¿cortarías la transmisión o insistirías hasta obtener respuesta? En el centro del faro colgaban campanas, pero no de metal, parecían hueso pulido. Entre ellas colgaban llaves, anillos, chapas de barcos, medallas, trofeos. Una campana se movió sola, como empujada por un dedo invisible.
y sonó. La nota no llenó el aire, llenó la cabeza. Iván vio un destello de otro encallamiento, otra tripulación corriendo, el mismo miedo con otra cara. Arriba, en la sala de la luz, no había lámpara. Había un espejo enorme, viejo, manchado. Frente a él estaba Nico, de espaldas, como si llevara horas esperando. Cuando giró, su rostro no estaba deformado, estaba vacío, una calma prestada usando piel. Señaló el espejo. En el reflejo se veía el San Telmo, desde dentro, como si alguien lo espiara desde una esquina del puente. Nico habló como si recitara algo aprendido hace siglos. El faro no alumbraba barcos, alumbraba hambre. No se alimentaba de carne, se alimentaba de nombres, de historias, de voces. Iván entendió el truco. La radio no repetía por falla, repetía por cosecha. Cada llamada dejaba una parte, cada respuesta devolvía una copia, y la copia venía con algo pegado, respirando por dentro. Rojas levantó una barra metálica. La primera vez huyó dejando voces atrás. Esta vez quería romper el ciclo con un gesto torpe, humano. Golpeó el espejo. Se quebró. Pero no sonó a vidrio. Sonó a hueso. La torre respondió con un gemido profundo. En los fragmentos del espejo, Iván vio caras, muchas caras, mirando desde dentro, con ojos apagados, tripulaciones guardadas como pedazos, archivadas en silencio. El murmullo coral se volvió grito contenido. Nico cambió por primera vez. Su calma se rasgó. La voz que salió ya no era una sola, era un coro empujando. La piedra bajo sus pies vibró como un corazón enterrado. Y la campana sonó otra vez, tan cerca que Iván sintió dedos invisibles buscando su garganta desde adentro, como si alguien intentara probar su voz, medirla, guardarla. Mara se agarró el cuello, jadeando. Bajaron como pudieron. La escalera parecía más larga, como si la torre estirara el camino para cansarlos. Afuera, la niebla estaba feliz, más espesa, más pegajosa. El camino a la playa se sentía repetido, familiar, como un sueño que vuelve con distinto maquillaje. El coro los acompañó sin mostrarse, y aún así, Iván sentía que lo miraban desde cada árbol torcido, desde cada sombra sin borde. En la playa el mar estaba más cerca otra vez. El bote se soltó fácil, demasiado fácil, como si la isla quisiera que se fueran. Eso fue lo más aterrador, la sensación de permiso. Subieron al barco. El motor tosió, despertando como un animal viejo. El casco se despegó con un sonido húmedo, como salir de una boca. El San Telmo empezó a moverse, centímetro a centímetro, tragándose la distancia. La isla quedó atrás. La niebla se adelgazó. El aire olió a sal real por primera vez. Y por unos minutos, el mundo pareció normal. Normalidad falsa, pero dulce. Mara lloró sin darse cuenta. Lena miraba el horizonte sin parpadear, como si esperara que algo la siguiera. Iván se obligó a respirar lento. El miedo ahí era traicionero. Cuando baja, te hace sentir tonto por haberlo sentido. De noche, Soto despertó atado. No forcejeó. Sonrió con la boca seca. La voz salió suave, casi amable, como si el cuerpo fuera un teléfono. Ya iban. Iván no respondió. Rojas tampoco, porque responder era confirmar. La radio se quedó quieta un rato, como un animal aprendiendo paciencia. Y entonces, sin que nadie la tocara, soltó un chasquido mínimo, como si se acomodara para hablar mejor. A la madrugada, Lena empezó a tararear. 3 notas, suaves, inocentes, como si fueran suyas. Mara la miró, pálida. Lena paró al instante, pero la vibración quedó en el aire, como polvo. Iván entendió la trampa final. Escapar no siempre es salir, a veces es llevar. El faro no necesitaba perseguirlos con patas. Necesitaba que ellos se llevaran la llave adentro del pecho. Rojas encendió la radio para pedir auxilio. No por esperanza, por reflejo. La señal respondió al instante, sin retraso. La voz era la suya, pero no como eco, como simultáneo, como si el micrófono hablara desde dentro de él. Rojas apagó rápido. Su mano temblaba. Miró el mar con la expresión de un hombre que ya reconoció el final, y aún así camina hacia él porque no sabe caminar hacia otra cosa.
El horizonte estaba limpio, sin isla, sin niebla, y aún así, a lo lejos, apareció un punto de luz. No parpadeaba como faro humano, era fija, fría, como un ojo. Iván la vio y sintió la misma presión en los oídos que en la isla. El aire se puso denso otra vez. El subgrave regresó, como un animal que se había escondido solo para volver con más hambre. Mara revisó a Soto. Soto estaba tranquilo, demasiado. Respiraba lento. Sonreía como si escuchara música. Iván bajó a máquinas para huir de la vista del horizonte. El casco volvió a golpear. Toc, toc, toc. Pero esta vez no desde afuera, desde adentro, como si el barco tuviera uñas. Iván apoyó la mano en el metal y sintió vibración, un pulso leve, como si el San Telmo ya no fuera solo un barco. Subió al puente y vio a Rojas mirando la luz fija. Rojas no hablaba, no hacía falta. El silencio era un idioma nuevo. Lena estaba sentada, inmóvil, como una muñeca guardada. Mara sostenía el botiquín como si una venda pudiera arreglar el universo. La radio soltó un suspiro eléctrico, y en ese suspiro Iván sintió algo muy pequeño, su nombre pronunciado sin sonido, como una idea ajena rozándole la lengua. El punto de luz creció, no rápido, con paciencia, como algo que no necesita correr porque siempre llega. La melodía se instaló más fuerte, ya no como tarareo, sino como vibración interna. Iván se obligó a pensar en herramientas, en tornillos, en cosas con nombre real, pero todo se le llenaba de niebla. El mar bajo el barco se oscureció otra vez, y una sombra larga pasó sin romper la superficie. Despacio. Rojas caminó hacia la ventana del puente. Se miró en el vidrio. Por un segundo su reflejo no lo imitó. Su reflejo sonrió antes que él. Rojas parpadeó, y la sonrisa ya estaba en su cara de verdad, como un guante puesto desde adentro. Iván dio un paso atrás. Mara lo vio y se quedó helada. Nadie dijo nada, porque todos entendieron lo mismo. Al mismo tiempo, la posesión no comenzó en la isla. Solo se reveló allá. La radio se encendió sola. No con chispa, con calma, como si supiera que ya nadie la apagaría a tiempo. La voz de Iván salió del altavoz, suave, perfecta, aunque Iván no había hablado. El altavoz añadió la respiración extra, más fuerte, más cómoda. Y luego, por debajo, el coro. No como amenaza, como bienvenida. El punto de luz en el horizonte ocupó una porción del cielo. Fijo, sin parpadeo, mirando. El San Telmo avanzó hacia la luz, como si lo alaran. No con cuerda, con intención. La melodía ya no era melodía, era dirección. Iván sintió que la lengua se le volvía pesada, como si su voz estuviera siendo medida por dentro. Mara apretó su cruz de identificación médica, no por fe, por impulso. Lena tarareó una vez, muy bajito, y esa vez no pudo parar. La canción salió sola. La campana sonó, no desde atrás, no desde una isla, desde adelante, desde la luz fija. Y en el vidrio del puente, Iván vio su reflejo otra vez. Esta vez su reflejo no sonrió primero. Esta vez su reflejo ya estaba sonriendo desde antes, como si nunca hubiera dejado de hacerlo. El barco siguió. La radio siguió, el coro siguió, y el mar, obediente, se quedó quieto.